Fajri. Fajri. Dan setelah itu, teman-teman penyiaran nanti akan lakukan beberapa latihan-latihan penyiaran kepada, baik teman-teman kota, Pak Bahar, dan Mereka anu, apa?